Selamlar, Ali ben. Yeniden farklı bir videoda karşınızdayız. Maalesef şu an görüntüyü gidondan alıyorsunuz. Aradan geçen zamanda kısıtlamalar dolayısıyla pek fazla dışarı çıkamamıştık. Motorla yolculuk yapamamıştık. 19 Mayıs ilk fırsatta bir Yalıköy'e yapalım dedik. Ben aradan geçen süre içerisinde bir GoPro 9 satın aldım. Onu çeneye montajını yaptım. Sunfix dedikleri bir malzemeyle çeneme kalıp oluşturup ondan sonra da çeneye üçen bantla yapıştırdım ama ikinci denemem şu anda. İlk denemelerde kamerayla ilgili bir takım sıkıntılar olmuştu, mikrofonla ilgili. Şu an üçüncü denemem bu. Üçüncü denemede de çeneye yaptığım bağlantı düştü. Düşünce mecburen kamerayı yolculukta gidona bağlamak durumunda kaldım. Önümüzde Bünyamin gidiyor. Herkese iyi bayramlar diliyorum bu arada. Her yolculukta kesin can sıkıcı bir şey oluyor. İlk defa kamerayı çeneme bağladım. Bir deneme çekim yapmıştım. Açısı gayet güzeldi. Hadi Yalıköy'e gidelim, hem çekim yaparız diye düşünmüşken daha yolun başında Çatalca civarında kamera düştü. Düştü dediğim yere düşmedi. Güvenlik ipi yapmıştım. Güvenlik ipine asılı kaldı. Allah'tan yapmışım onu. Öyle olunca ben de gidona bağladım şu anda. Tabi gidonla titreşimi ne kadar kameranın görüntüsüne yansıyor bilmiyorum. Kullanabilir miyiz, kullanamaz mıyız? Eğer kullanamayacak kadar kötüyse görüntü, o zaman sadece Bünyamin'in görüntüsü üzerine benim ve Bünyamin'in ses kayıtlarını koyar, o şekilde yayınlarız diye düşünüyorum. Şu an ama benim stabilizasyon en üst ayarda değil. En üst ayarı aldığım zaman bilmiyorum, görüntüde bir kırpma yapıyor mu yapmıyor mu. Şimdi Yalıköy'e gidiyoruz, bakalım gittiğimiz yerde bir izleriz. Eğer ki kullanılmayacak şekildeyse dönüş yolunda o ayarı biraz daha artırıp bir de o şekilde denerim. Ama tabii bu her zaman bu şekilde gitmeyecek. Ben o çeneye bağlantıyı bir şekilde yapmam lazım. Benim kaskım Shoei GT Air olduğu için çenesi çok yamuk yumuk. Kamerayı oraya monte etmek de gerçekten zor. Şu güzel günleri maalesef şu hastalık yüzünden evde kapalı olarak geçirmek durumunda kalıyoruz. Uzun bir kapanma süresinden sonra tabii insanlar yasak olmayan bir gün tatil olduğundan gördüğün gibi yollarda birçok araba var. Hep deniz kenarında pikniğe, insanlar nefes almaya gidiyorlar. Şimdi bir de akşam İstanbul trafiği var. Dönüş trafiği nasıl olur kim bilir. Yolda boş boş konuşacağımıza en azından motosiklete başlamayı düşünenler bizim hikayemiz nasıldı, bizim yaptığımız hataları yapmasınlar en azından. Öyle de bir faydası olur diye düşündük. Ya ben üniversite yıllarında zaten motosiklete merakım vardı ama tabii o zaman ne ekonomik özgürlük var ne para var. Dolayısıyla aile desteği de zaten yok. Söylemedim bile yani, hani olmayacağı belli. Orası öyle geçti gitti. Yıllar geçti üzerinden. Bir gün abimle konuşuyorken abim motosiklete meraklanmış. İşte bu Honda'nın Türkiye'ye bir türlü gelmeyen CBR 250 RR mı vardı? Öyle bir modeli. Abim işte o gelirse ondan alırım falan gibi bir iş yerinden arkadaşıyla birlikte o şekilde hayal kuruyorlarmış. Bu şimdi bana söyledikten sonra abim hayalini gerçekleştiremedi. Evli zaten. Ben bu sefer motosiklete meraklandım. İlk önce YouTube'da motosiklet diye yazdığım zaman ilk önce karşıma kim çıktı? Altın elbiseli adam. Altın elbiseli adamın böyle bütün videolarını izledim. Oradan aşıyı iyice bir sağlamlaştırdım. Ondan sonra kafaya koydum, motosiklete başlayacağım ama çevremde de benim hiç motosiklete binen arkadaşım yok. Yani bana yardımcı olacak hiç kimse yok. Sadece YouTube'da yaptığım araştırmalar, izlediğim videolar sayesinde motosiklet hakkında bilgi sahibi oluyorum. Daha sonra işte altın elbiseli adam sürekli eğitimden bahsediyordu. Ben o aşamada tamam motosiklete meraklıyım ama motosikletin üzerine hiç çıkmamışım o saate kadar. Dolayısıyla en azından bir eğitim alayım. Eğitim aldıktan sonra hem ben gerçekten motosikleti istiyor muyum yoksa bir heves mi? Sadece geçici bir heves mi? Onu anlarım. Hani
diye düşündüm. Honda'nın güvenli sürüş bir eğitimine kaydoldum. Bir hafta sonu cumartesi pazar. Çok güzel 2 gün geçirdim. Orada ilk defa motosikletin üzerine çıktım ve orada motosikletin üzerine oturan bir insana o parkurlarda slalom yapmayı öğretiyorlar. Yani bayağı hoşuma gitti. Daha sonra tabii motosiklet araştırmalarım başladı. Tabii öneriler doğrultusunda küçük cc motorla başlamaya karar verdim. 250 cc'nin yeterli olacağını düşündüm. 2017 yılıydı. 2017 yılında tabii motosikletleri bir taraftan araştırıyorum ama ehliyetim de yok. Kış aylarında ehliyet kursuna yazıldım. Öyle alelade oturduğum semtte bulunan bir sürücü kursuna başvurdum, yazıldım. Yine bu aşamaya kadar bizim evdekilerin hiçbirinin haberi yok bu şeylerden. Benim motosiklet almayı düşündüğümden, ehliyet kursuna yazıldığımdan vesaire. Sonra kış aylarında ehliyeti alırım. İlkbaharda da motosikleti alırım ve yazında motosiklete başlarım diye düşünüyordum. Tabii ben Honda'da da eğitim aldığım için motosikleti kullanmayı biliyorum diye sürücü kursuna gittim. Sürücü kursunda 500 cc'lik eski bir Honda motosikletle eğitim veriyorlardı. Sinan Erdem'in yanındaki o boş arazide, biraz çakıllı, bir altı beton, öyle bir arazide işte sürüyorsun, ileri geri gidiyorsun. Bize Honda'nın eğitiminde fren çalıştırmışlardı. İşte gazlıyorsun, sonra ani frenle duruyorsun. Onu göstermişlerdi. Ben de boş boş gezeceğime en azından öyle bir eğitim yapayım da bu zamanı iyi değerlendireyim motosiklete biniyorken diye düşündüm. Tabii yanlış düşündüm. Birincisi, motosiklet bakımsız. Yani lastiği kim bilir kaç yıllık lastik. Artı zemin koşulları uygun değil. Honda'da güzel bir pist üzerinde eğitimini yapıyorken ehliyet kursunun yaptığı yer toprak arazinin yanındaki beton zemin ve üzerinde hafif çakıllı bir arazi. Bir gittim, iki gittim, fren eğitimi yapıyorum. Üçüncüsünde bir düştüm. Öyle böyle düşmek değil yani. Motor üstümden attı beni. Yere sümük gibi yapıştım abi. O an böyle film sahnesi gibi hep böyle gözümün önüne gelir. Orada ben kolumu kırdım. Tabii o an kolumu kırınca evdekilerin de haberi oldu benim böyle bir yola girmiş olduğumdan. Ama tabii ben kolumu kırdığım için işte bir musibet bin nasihattan iyidir atasözünü de deneyimlemiş olduk. Orada onlar benim hiçbir şekilde motosiklete başlayacağımı düşünmediler kolumu da kırdıktan sonra. Ama ben tabii bu sevgiden vazgeçmedim. O dönemde Dük 200'lerden sonra Dük 250'ler yeni geliyordu. Kasa değiştirmişti. Şu an mevcut olan kasa. O çok hoşuma gitti. Onu satın aldım. İşte ilk belki de Türkiye'de o motoru ilk satın alan benimdir. Yani daha motor gelmeden falan parasını ödedim, aldım. Daha sonra tabii ben yine motosiklet kullanmayı biliyorum diye motosikleti almaya gittim. Arkadaşımla birlikte gittim. Arkadaşım da beni arabayla takip edecek. Bana dönem Başakşehir'de oturuyorum. Spor Moto KTM'den, Kadıköy'den aldım motoru da. Kadıköy'den Başakşehir'e getireceğim motoru. Ama hiç de trafiğe çıkmamışım motosikletle. Arkadaşım da arabayla beni takip edecek. Onu da güvenlik olsun diye yanıma aldım. İlk önce tabii ben motosiklet almadan önce ekipmanlarımı fullledim. Yani botuna kadar her şeyimi aldım. O zaman da kaliteli aldım ve hala daha kullanıyorum. O yüzden ekipmanı alacak olanlara aldıkları zaman öyle geçici ekipmanlar değil, kaliteli ekipmanlar almalarını ve uzun sürelerde kullanmalarını tavsiye ederim. Motosikleti aldık işte. İlk önce dediler ki sen motosiklet kullandın mı daha önce? Dedim eğitim aldım, sadece kullanmadım. O zaman dediler şu KTM'nin önünde bir otopark var. Orada bir iki dön de bir görelim işte, çevrede falan bir turla dediler. Ben öyle çevrede turladım. Tabii ürkek ürkek turluyorum. Yanımda ben motorla gidiyorken o motorun da debriyajını çok yukarıda kavrayacak şekilde ayarlamışlar. Motosikleti sürekli stop ettiriyorum. Yanımda da KTM'de çalışan çocuk koşturuyor.
Bizim arkadaşa da zaten eğlence oldu o. Her böyle internette Şener Şen'den tokat yediği, hani şu motoru kullanmayı da öğrenemedin diye ittiriyor ya motoru. Yanında koşturuyor Şener Şen, İlyas Salman. O sahneyi her gördüğünde bana gönderiyor. Hala da gönderir yani onu gördüğü zaman. Ondan sonra oradan dediler ki sen bu motosikletle gitme, bu motoru biz araçla gönderelim. Sen zaten Başakşehir'de boş yollarda bir müddet kullan. Hani trafiğe alış, motora alış. Ondan sonra yavaş yavaş çıkarsın dediler. Benim de kafama yattı. O şekilde ilk motoru aldık. İlk önce Başakşehir'de, çevrede işte boş yollarda turladım, gezdim. Ondan sonra da motora alıştık. Benim o ilk motorumda, işte ikinci motorum da bu. Naked bir motorla başladım. Hep tavsiye üzerine ama bizim kullanım amacı şehir içi olmadığı için kullanım amacına uygun bir motor alalım dedik. Benim de hikayem böyle. Yani motosiklete başlamadan motosiklette kolumuzu kırdık. ...19 Mayıs 2021. Evet, Yalıköy sahildeyiz. Plajda insanlar var. İnsanlar sandalyelerine, şemsiyelerini almışlar, oturuyorlar. Bayağı da kalabalık.
Kendimize böyle bir yer bulduk. Biraz güneşin altında gibi oldu ama deniz manzarası şahane. Evet. Yalıköy'e geldik. Paket servis aldık. Kasap köfte yiyoruz. Denize karşı köfte yiyoruz. Deniz manzarası çok güzel. Birazdan drone'la da çekim yaparız. Güneş şu an biraz arkadan geldiğinden biz kamerada çok iyi çıkmıyor olabiliriz ama bu nasıl pis bir şeydir ya. Kulunun ağzı çok pis. Şöyle temizleyelim. Yalıköy'ün sahili çok güzel ama yolu çok kötü ya. Çok yani hiç yatırım yapmamışlar. Evet. Hani gidiş geliş yol, ona bir şey demiyorum da her yeri çukur. Yani mayın tarlasında gidiyor gibisin. Sürekli sağa sol sağa sol. Özellikle Arabalar da şey yapıyor. Arabalar da çukura girmemek için sürekli sağ sol yapıyorlar. Yani iyi kollamak lazım sağımızı solumuzu. Çünkü adam her an sonuçta aynaya bakmıyor. Şu çöpü nereye koyalım? Şöyle koyalım, birazdan alırız. Bünyamin yarım ekmek söyledi. Ekmeğin de yarısını yukarıda. Bayağı acıkmışım. Ben dürüm olarak istedim, fazla ekmek yemeyeyim diye. Vallahi acıkmışız. Yalıköy'ün denizi genelde dalgalı oluyor. Bugün hiç dalga yok. Bugün dalgalı değil yani, tam böyle denize girmelik değil mi? Evet. Motorlarla arkada. Şu yan tarafımızda bir motorcu grup var. Skuterlarla gelmişler, gruplarla 6-7 motorla. Mangal yapıyorlar. Mangal yapıyorken bayağı da gürültü yapıyorlar değil mi?